Wa ke rej deḷọñ ke ilo kọwe in? Im kien eo ad kar kappeki bwe en bōk eddoin lolorjake ṃakūtkūt kein an rainin Aorōk. Ilo iien in, ilo etarooj, inaaj kile im kautiej Minister Lobner Abner ñan an bōktok meḷeḷe kein raorōk. Ṃoktata, ikōṇaan kile President ad wōj an laḷ in ad, Honorable Amata Kabua, First Lady eo, irooj ro, Minister ro jet ṃōtta, Senator ro, Vice Speaker kab Speaker ro barāinwōt, Sam Thompson, im likao juon ṃōttan, Mike David, Rikaki im kabuñ ro ad, kab mayor eo ad wōj ilo Mājro in. Im eḷaptata ilo jabdewōt ñan koṃ wōj, bwe koṃ ar kautiej iien in, kōṃṃane ijoko kami, im itok bwe kōj wōj jen jiṃor ippān doon ilo rainin aorōk wōt. Ilo etan kien eo ioḷap, kōṇaan lewōj naan in iọkiọkwe, karuwainene ñan rainin an laḷ in ad eḷap. Ekkar ñan imminene ko ṃaantak, May 1 raan ej raan eo an laḷ in ad eḷap. Ilo kajjojo iiō, ej raan eo in jej ippān doon ñan keememej rainin. Rainin ej ejjab kūtien jemānāe eo ad ioḷap. Ijoke Constitution Day in an iiō in 1989, ej āinwōt jān Constitution Day ko ḷọk iṃaan āinwōt ke iiō in ej iiō in kein kajiñoul in an jejjet kūtien jemānāe in ad. 10 iiō ko remootḷọk, ear jokālōt ad in bwe jen ejaake juon ad jemānāe bwe jen kōṃṃane kien eo ad bwe jen make kakein epij make. Eñin jaar weeppān jemānāe in ad im ej kōllaajrake karōk in kien in ad im jiṃwe im maroñ ko ad kajjojo. Jaar barāinwōt karōk bwe ṃokta jān jeṃḷọkin iiō kein kajiñoul in ad jerbal jemānāe in ad, enaaj aikuj kōṃṃan jet etale eo kōn jemānāe in ñan an lale ekkar ke bwe en kōṃṃan oktak ko. Jibukot iiō in im ej kōmmetak iuṃwin jemānāe in ad bwe etale in en kōṃṃan im Nitijeḷā eo ad ededeḷọk an kōṃṃane etale in ad. Im kiiō jej pojak ñan an itok juon kajjitōk ñan kōj wōj kajjojo armej in Ṃajeḷ in. Kōn men in, ewōr jilu wāween ko ij kajjitōk bwe jen kōṃṃane jān rainin ṃaanḷọk. Kein kajuon, eñin ej raan eo in an jemānāe in ad, jen utiej bōro im ṃōṇōṇō bwe jibukot 10 iiō in ad mour iuṃwin jemānāe in. Kein karuo, jen utiej bōro im ṃōṇōṇō bwe iuṃwin iiō kein 10 kōnono kaki, jaar maroñ dibuk im anjọ ioon kajjojo apañ ko jaar jelṃae bwe jen maroñ in wawa ioon aenōṃṃan im jeraaṃṃan ko. Jilu, jen reiṃaanḷọk bwe jen reilikḷọk im kalimjek wāween ad kar mour iuṃwin 10 iiō kein rej jeṃḷọk im kajjitōk ippād make, ta eṃṃan ko ak ta nana ko, im pojak ṃae iien enaaj itok kajjitōk eo ñan kōj wōj ñan ad ḷōmṇak kake. Rainin elōñ ikkure ko, debate ko, im ṃakūtkūt ko jet jaar karōki ñan kōj jiṃor ñan ad ṃōṇōṇō im kautiej rainin eaorōk ñan laḷ in ad im kajjojo armej in Ṃajeḷ. Ij kajjitōk bwe koṃwin bōk kuṇaami ilo ikkure kein im ṃakūtkūt kein āinwōt ke rainin ej ami. Emaroñ in wōr jet likjab ko ilo karōk im ṃakūtkūt ko an rainin ak raan eo ilju. Ak men eo eaorōk eo ej jitōbōn ippān doon eo ad ñan ad wōj jiṃor kautiej rainin ad. Jọteen in ilo 6 awa ejja ijin wōt. Enaaj itok ennaan ko jān Speaker eo ad, Chairman an Council of Irooj. Im ejja jọteen in wōt, naan eo eḷap im eaorōk enaaj itok jān ippān President eo ad wōj, President Habetha Kabete. Ekoba im ṃakūtkūt ko jet im renaaj barāinwōt kōṃṃane ilo jọteen in. Ij rōjañ koṃ bwe koṃwin itok jọteen. rainin ej juon jibboñ eo eḷap an bwij. Ak ej raan eo eḷap an aorōk laḷ in ad. Ej raan eo inaaj kakobaik kōjwōj, Ratak im Rālik, bwe kōjwōj jen pād wōt ilo juon būruo juon ḷōmṇak. Eñin ej jet kūr ilo rainin, ilo jibboñōn in rainin. Kōn naan kein reitok, bar juon alen koṃ eṃṃool, jeraaṃṃan koṃ keememej ami wawa ilo 10 iiō ko an jemān. Koṃṃool. Kōn jiṃor errā ippān minister eo ad kōn aolep meḷeḷe ko ear kwaḷọki, ij kaṃṃoolol e kaki. Bwe meḷeḷe ko raar kōṃṃan bwe flag eo ad make en jepelpel ioon laḷ in ad ṃakmake, ej er ko eṃōj ad roñjake. Ilo iien in jenaaj kalimjek lale an flag eo ad wanlōñḷọk ilo iien in. Kajjitōk ippān aolep armej bwe ren jouj im jipañ. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj ilo rainin eḷap an aiboojoj im eṃṃan. Kaṃṃoolol eok kōn am ruj ḷọk ilo aiboojoj eo aṃ ilo kōjeraaṃṃan otemjej kwōj letok ñan kōm. Rainin ej juon raan eḷap an aiboojoj ilo am kalimjeke. Juon raan eḷap ñan kōm. Enaaj am itok ilo jibboñōn rainin ilo būruon kaṃṃoolol ḷaptata ilo am itok bwe kōmin kile eok Anij ilo iiō kein kwaar kōjeraaṃṃan kōm kajjojo ri-Ṃajeḷ. Kōm kōṇaan itok ilo jibboñōn rainin im ṃoktata kile eok bwe kwōj Anij. Kwō kar jikūtōk kōm ṇa ilo laḷ in im kōjeraaṃṃan kōm. Jān iien eo aṃ, ri kien ro aṃ, ro otemjej kwaar kappok er im leḷọk utiej in men eo in bwe ren jet aṃ ri tōl ilo aelōñ in Ṃajeḷ. Kōm kōṇaan kaṃṃoolol eok Irooj barāinwōt kōn aolepen jerbal ko otemjej. Kōmij lo bwe Anij kwōj jab likjab kōm meñe kōmij jet armej ro rekta wōt im ānebo im rej bōk im ṇa. Ak ilo ad kalimjek kōm, kōm maroñ lo bwe kōmij ri jeraaṃṃan. Bwe Anij kwaar kōjeraaṃṃan kōm kōn juon kien eo kwaar letok bwe kōmin mour iuṃwin. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj bwe kwōn jab likjab jān kōm ilo elōñ wāween ko. Eḷaptata Irooj ilo jibboñōn rainin, kōm kōṇaan lewōj rainin, lewōj aolep ṃakūtkūt otemjej kōm naaj kōṃṃani. Lewōj barāinwōt kien eo aṃ eḷaptata bwe kwōn wōnṃaanḷọk wōt ilo aṃ kōjeraaṃṃan kōm kajjojo. Kōjeraaṃṃan President in aṃ im cabinet eo an, ro otemjej im rej bōk kuṇaer ilo elōñ men in jeraaṃṃan ko im wōnṃaanḷọk ko an Marshall Islands. Kōm kōṇaan itok ilo jibboñōn rainin, kotak kōm kajjojo ri Ṃajeḷ, eḷaptata ro rej bōk kuṇaer ilo jibboñōn rainin. Bwe jeraaṃṃan eo aṃ kwōn kōjeraaṃṃan kōm kajjojo, kōjeraaṃṃan ri-jikuuḷ rein, kōjeraaṃṃan committee in, kōjeraaṃṃan ro otemjej im renaaj bōk kuṇaer ilo am celebrate ak ilo am keememej rainin eḷap an aorōk. Im kōmij lo bwe Anij kwaar kōjeraaṃṃan kōm kake. Āindein ilo jibboñōn rainin bar juon alen, kōm kōṇaan lewōj aolep men otemjej ilo rainin ñan kōjeraaṃṃan aṃ Jisōs. Ilo etaṃ bar juon alen koṃṃool im kōjparok an Jetōb Kwōjarjar kōmij jar bwe enaaj kōjparok kōm otemjej ilo am naaj eṃṃakūtkūt ilo rainin im kōṃṃane aolep kein ko ad. Jabdewōt wāween kōm naaj itok kake ilo jibboñōn rainin. Ilo etaṃ bar juon alen koṃṃool wōt. Amen. Ilo iien in jenaaj roñjake naan in karuwainene eo jān Madam Mayor eo an aelōñ in Majuro in, naaj kile im kautiej Madam Mayor Earline Kabua. Koṃṃool Village. His Excellency President Kabua, First Lady, ro raan ilo aelōñ kein, member ro an cabinet eo, Speaker Jones, member ro ad ilo Nitijeḷā eo, Representative an United States ñan Ṃajeḷ in, the Honorable Sam Thompson, distinguished guests, kab kōjwōj jiṃor. Ṃokta ṇa iọkwe koṃ aolep, happy Constitution Day ñan koṃ aolep ilo jibboñ in. Keemem ej juon iaan raan ko raorōk ilo mour ilo ṃanit. Im rainin, May 1 raan ilo iiō in ebar jejjet bwe jen bar koba ippān doon im jiṃor kautiej raan in keemem in an jemān eo ad im kien eo ad ilo Ṃajeḷ in. Ilo jibboñ in eḷap an utiej būruō, eḷap aō ṃōṇōṇō bwe imaroñ kobatok ippān iwōj ilo iien in eaorōk im eḷap ñan aelōñ kein ad. Im kwaḷọk ilo etan aolepen ro an council an aelōñ in, am jiṃor naan in iọkiọkwe im karuwainene ñan koṃ kajjojo ilo ad bwilin program in iṃaan an rainin. Barāinwōt ikōṇaan bōk iien in ñan aō ṇa āindein jiṃor ilo ad kōṇaan kōjeraaṃṃan im kautiej kien eo ad āinwōt ke rainin eṃōj an wawa ioon iiō kein 10 in an jerbal im kien e kōj. Men in ej juon men in utiej būruōd ilo aelōñ kein, kōnke aolep adwōj jān dik ñan rūtto ilo iien in. Jenaaj jiṃor bar jutak im al kein āinwōt politician im juon wōt eoon ñe eṃōj. Jenaaj kōtḷọk iien an ajri raṇe iwōj ñan jekaṇe relor, ijoko jikier kab barāinwōt policeman rein ad, eṃṃan jikin an kajjojo float ko naaj wōnṃaantak bwe jajro ren etale im lale float ta enaaj wein ilo sojak in an rainin. Naaj kajjitōk ippān choir eo bwe en jino āinwōt politician juon wōt eoon. Emily. Eñin jeṃḷọkin ceremony eo an jibboñōn in, jenaaj itok kiiō ñan ad ṇa jikin an float ko itok bwe jajro ren lale float ta eo in ilo sojak in an rainin. Im ajri ro renaaj wanlukkuun jān jekaṇe, im jabdewōt renaaj pād ijoko relor ñan aer alwōji float kein. Im ālikin wōt float kein, im dedeḷọkin ṃakūtkūt ko ie, im alikkar king im queen eo ewiin, innām enaaj wōnṃaanḷọk wōt track and field ak ikkure ko ilo jibboñōn rainin, im jenaaj Rita Protestant, ej float eo an Rita Protestant Church. Ej ba, Happy Constitution Day, Republic of the Marshall Islands. Float eo an Eastern Gateway Hotel. Jekdọọn lukkuun lale ṃōk men ṇe. Lale lukkuun lale float ta eo ej lale nōṃba 1. pukot ñan Jisōs, pukot ñan Jisōs. Kajjimwe ijo, jar, jar Joel im service kōṃṃani, Charlie Dominic, eñṇe, eñṇe, ijo, ijo, kajjimwe ijo. Ej ḷoor, ej uwaan wōt, ej itok wōt jān Soja ko an, jar kōṃṃani. naan ko rej itok, ak jenaaj kiiō kwaḷọk wiin ko an kiiñ im kwiin ibwiljin jikuuḷ ko me raar bōk kuṇaer ilo aer kaiboojoj rainin kōn kiiñ ro aer. Ak etale ko an judge ro an kar kiiñ im kwiin, ear alikkar bwe kiiñ im kwiin ro an Ḷañḷañ High School raar nōṃba 1. Im jenaaj kajjitōk ippān kiiñ im kwiin ro an Ḷañḷañ High School bwe ren jouj in wōnṃaantak kiiō. Errein kiiñ im kwiin ro raar bōk wiin ilo kāālōt an ro me raar etale rej jān Marshall Christian High School. Nōṃba 2, raar kiiñ im kwiin ro an Marshall Islands High School. Jouj im wōnṃaantak ilo iien in. Errein kiiñ im kwiin ro raar bōk nōṃba 2 ilo kāālōt an ro raar etale rej jān Marshall Islands High School. Nōṃba 3 im āliktata, kiiñ im kwiin ro an youth absence, jouj im wōnṃaantak kiiō. Errein kiiñ im kwiin ro raar bōk nōṃba 3. Ekkar ñan kāālōt an ro raar etale er, kiiñ im kwiin an youth absence. Enaaj pojak in jino ikkure ko ilo field ṇe kiiō. Im ṃokta jān ad leḷọk ñan Charles Abraham bwe en wōnṃaanḷọk kōn eṃṃakūtkūt ko an kiiō im ilọk. Jekōṇaan kwaḷọk ke kajjojo wiin ko me renaaj ilọk ñan kajjojo ro renaaj bōk wiin ilo jabdewōt ikkure ko. Renaaj roñroñ ro raar bōk wiin ilo iien in. Jenaaj kūr kiiō ñan Charles Abraham ñan an bōk jikin. Iar roñ ke ettōr in ṃoktata ej kōjeṃḷọk ḷōḷḷap im lōḷḷap an President eo, Minister ro, im armej ro ad. nōṃba 1. Robinson. Nōṃba 1 eo Leslie, ñe kwōpād jeṇe, rej aikuj eok ije ilo iien emaket tata.